Knock enn. Reloading. I am taking fire, friends. Grappling. We're already. Wow, looks like that was the last one of the squad. Only two enemy squads left. Kill leader. Reloading. Bann la, bann bot. One more squad. Ayo, kan mem mesaz. Mo 2000 bien koule, hein. Healing. This is taking too long. Ouais. Need to recharge my shields. Ouais, kan nou fini, nou Giving my shields a recharge. Nou a trwa. Ena Ridvik, Sergio, mwa la. Recharging my shields. Ouais. Se vinn ar mwa la, ena kaze platine nou tou. Eh, to trouv difisil, to. Komie ena? Ok, ankor 60 damage, mwa level 3 shield. Me pran li pou mwa. Ah, mo koumans 5, 5, 6, ouais, 6 la. Patching myself up. Ah ouais, ouais, mo repran isi. Mira, someone's out there. Voilà, bon, far. Enemy spotted. Way out there, like little cucarachas. Mo trouv enn, de, trwaziem la kote?